Nyob zoo na peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob uas nyob rau saum lub ntuj huab cua. Zoo siab uas hnub no kuv tau rov qab tuaj ntsib nej rau saum huab cua no dua na. Kuv yog Txooj Suav, kuv yuav tuaj hais zaj lus no mus rau tus yawg uas hu ua yawg Hmoob uas quav dab Ntxwg Nyoog thiab vwm rau dab Ntxwg Nyoog ntawd na. Qhov kuv hais li no mas vim hais tias nws tau kaw ob daim video rau kuv tus muam uas yog Mim lawm, thiab nws tau kaw ntau daim mus txob thuam cov ntseeg Vajtswv, xws li nws tau kaw rau Tsim Muaj mus rau Vam Txawj Xyooj lawm, mus rau ntau tug ntseeg na, mas nws yeej cem txob thuam lawv hais tias lawv quav Vajtswv, vwm rau Vajtswv, npab rau Vajtswv no na. Ces yog li ntawd, hais no rau koj na, yawg Hmoob vwm rau dab na, koj los yeej vwm rau dab Ntxwg Nyoog, koj npab rau dab Ntxwg Nyoog, koj raug dab Ntxwg Nyoog lawm thiab es koj thiaj li uas npab thiab vwm rau Ntxwg Nyoog ua luaj es koj thiaj li tuaj mus tawm tsam cov ntseeg, hais lus phem txob thuam lawv kawg nkaus li. Yog li ntawd, koj yog tus zoo li ntawd ntag os, koj thiaj hais lus tsis meej pem na, hais qhov twg los cem lawv ruam vwm npab, thiab koj tau txob thuam tus muam Mim mas koj hais lus saib tsis taus nws li na. Mas nws tau hais ib los ob zaj video mus rau txiv hlob Kiaub hais txog tus dab Xwm Kab xwb na, es yuav mus mob koj npaum nkaus li nws rho dej kub hla koj na los. Qhov no ces txhais tau tias koj quav dab, koj vwm rau dab Ntxwg Nyoog lawm koj thiaj li uas tuaj tiv thaiv dab thiab no na, ces koj los yuav tau ris lub npe vwm rau dab ib yam nkaus os. Ces hais li no rau koj na, mas peb yuav los mloog koj ib qho lus tso kuv mam li los mus teb koj cov lus ib qho zuj zus ua ntu zus mus na. Ntseeg lawm ces quav Vajtswv npaum ub npaum no, tus kheej ces yog thawm Vajtswv tag. Yug tej quav tej paj hlwb tej roj tej ntshav ces thawm Vajtswv tag nrho li lawm ces thiaj li tuaj thuam li tus poj niam uas yog Mis Vaj los yog no Mees Vaj no na yog. Mas koj cov lus uas koj tau kaw nyob rau thawj daim na, kuv txiav koj cov lus tej ntu tej ntu xwb vim hais tias koj cov lus hais mus hais los cov kub xwb no na. Ces kuv txiav koj cov lus tej ntu xwb na. Mas koj tau hais koj qhov lus uas peb nyuam qhuav mloog tag no na, mas koj hais tias lawv quav Vajtswv, lawv vwm rau Vajtswv, lawv mas siab ntsws plab hnyuv hlwb mas thawm Vajtswv tag, mas lawv thiaj li tuaj txob thuam Hmoob tej kab li kev cai no na. Koj hais li ntawd os. Mas kuv hais li no rau koj hais tias yog koj tsis quav dab, vim li cas koj ho tuaj tiv thaiv dab ua dab tsi thiab? Vim li cas koj ho tuaj tawm tsam lawv es pub rau koj tus dab ua dab tsi? Yog koj tsis quav dab Ntxwg Nyoog, koj tsis siab ntsws hlwb roj ntsha plab hnyuv, tsis thawm dab tej kev cai, tsis thawm dab tej niag kev dag kev ntxias koj ces koj kuj tsis tuaj tawm tsam lawv li los? Es koj twb tuaj tawm tsam lawv, yog koj tawm tsam pub rau dab Ntxwg Nyoog ntag ne. Es koj puas paub hais tias koj hais lawv los lawv yeej txawj hais koj rov qab, thiab kuv yog tus uas nyob nruab nrab, kuv yuav mloog seb nej leej twg hais qhov twg tsis yog, hais dhau cai heev lawm, kuv yeej yuav tuaj hais qhov tseeb na. Vim hais tias kuv tsis xav kom nej cov nyuag ntawm ko es cia li tuaj muab tej co uas lawv hais raws li qhov tseeb, lawv hais raws li txoj cai no cem ua dog ua dig thiab na. Yog li ntawd, yog koj tsis quav dab Ntxwg Nyoog, koj tsis qaug rau dab Ntxwg Nyoog, koj tsis vwm tsis npab rau Ntxwg Nyoog, koj plab hnyuv siab ntsws tsis thawm Ntxwg Nyoog, ces koj yeej tsis tuaj mus sawv Ntxwg Nyoog cev tiv thaiv Ntxwg Nyoog, koj yeej tsis tuaj tawm tsam pub rau Ntxwg Nyoog li. Es kuv hais li no rau koj na, es koj tsis quav Ntxwg Nyoog ces koj kuj nyob twj ywm xwb, es koj ho tuaj hais ua dab tsi? Dhau qhov ntawd mus na, kuv yuav rov qab tso koj ib qho lus ntxiv os. Li cov tsis muaj los yog los yuav mus rau uas tus niag poj niam cov yim tau ces uas quav Vajtswv ntawm no na, sij hawm caij nyoog no mas tseem tshuav ob tug no na. Koj qhov lus thib ob no mas, koj hais tias, koj cem tus muam Mim hais tias niag poj niam quav Vajtswv uas tso yim tau ceg. Kuv hais rau koj, koj cov lus no twb tsis yog lus ib qho li ne os. Koj cov lus no yog ib co lus phem lus qias lus ntxub ntxaug, lus tsis yog kev yog cai na. Koj khav hais tias koj yog txiv neej, es koj yuav mus hais cov lus no es kom luag tej qhuas koj. Koj sim coj cov lus no mus hais rau tub ceev xwm thiab hais rau nram xam txiav txim seb lawv puas qhuas koj. Koj saib tsis taus tej poj niam na. Nej puas paub tias cov niag Hmoob ruam, cov niag Hmoob vwm npab rau Ntxwg Nyoog, Ntxwg Nyoog thiaj ua rau Hmoob cov txiv neej saib tsis taus cov poj niam, cov ntse saib tsis taus cov ruam, cov muaj saib tsis taus cov pluag, tej niam tej txiv saib tsis taus tej me nyuam na. Zoo ib yam li koj ko ntag, phem li koj ko ntag, lim hiam li koj ko ntag. Koj lub siab yog siab noj nyoog haus txias, lub siab txia ntshav, lub siab uas khav theeb khav txiv tab sis ruam kawg nkaus na. Koj puas paub hais tias peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej, tos luag tej teb chaws vam meej, luag saib taus tus me nyuam mos liab nyob hauv plab los luag yeej saib taus tib si lawm. Tus yuj tau los tus ruam tus ntse, luag saib taus tag nrho. Poj niam txiv neej luag saib taus tag nrho. Peb poj niam me nyuam tsis hais tus zoo li cas thiaj qab siab los ua neej nyob sib pab sib txhawb, luag lub teb chaws thiaj vam meej tau na. Cov niag Hmoob ruam, cov niag Hmoob npab Hmoob vwm ntawm nej, es tsuas yog mus tiv thaiv pab rau dab Ntxwg Nyoog xwb, tsis muaj txoj kev hlub tib neeg li. Zoo li nej ntag los Tswv Ntuj thiaj tsis foom koob hmoov rau cov niag Hmoob vwm ntawm nej mas, es nej thiaj li ua neej tsis txog qhov twg li na. Qhov ib qho ob qho los mus cem poj niam, cem cov neeg uas tsis muaj tswv yim, thiab los cem mas cem txog qhov phem, cem txog luag yam tsis zoo xwb. Koj puas paub tias koj twb tawm hauv tus niag poj niam uas tso zis ntshis ceg los thiab ne? Koj tawm qhov twg los? Koj tawm ntawm Ntxwg Nyoog los los? Koj tawm ntawm Xwm Kab los los? Dab yug koj los? Vim li cas koj thiaj mus tiv thaiv dab, koj thiaj li saib tsis taus poj niam mas los? Koj niam no twb yog ib tug niag ntshis ceg thiab ne. Koj tawm ntawm koj txiv niag qhov qau los ces koj cia li ciaj li ko los? Vim li cas koj thiaj saib tsis taus poj niam mas? Koj cem tus muam Mim li no ces yog koj cem koj niam ib yam nkaus mas. Koj saib tsis taus nws ces yog koj saib tsis taus koj niam ib yam nkaus mas. Koj saib tsis taus nws ces yog koj saib tsis taus koj niag poj niam thiab koj saib tsis taus koj cov niag ntxhais ib yam nkaus los mas. Tus niag thaub Hmoob vwm npab rau Ntxwg Nyoog, kuv hais li no rau koj na, kuv tsis txuag koj li thiab os. Cov Hmoob phem Hmoob plias no yuav tau muab ua kom puas tsuaj mus thiab na, es thiaj tsis txhob muaj cov neeg phem neeg plias es pheej yuav coj Hmoob mus ua neej nrog dab, ua neej qub qub ua tej niag uas pog yawg ua. Tej yam mas pog yawg twb tsis ua na, yog nej ua xwb na. Pog yawg tseem ua twb tsis npaum li nej cov niag neeg phem neeg plias ntawm nej ua na. Nej muab liam rau pog yawg xwb na. Qhov no mus yuav rov qab los mloog koj ib qho video ntxiv na. Tus tswv koj tseem tuaj thuam txog ntawm peb Hmoob niam Hmoob txiv, peb Hmoob nom Hmoob tswv nyob rau teb chaws Nplog ntawm no na, ces hnub no kuv yuav Mas peb twb los mloog koj ib qho video ntxiv lawm. Koj qhov video no mas koj hais tias tus muam mas niam muaj plhus mas tseem tuaj tawm tsam Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob nom Hmoob tswv uas nyob sab teb chaws Nplog ko thiab no yog. Hais rau koj na, koj tus nyuag ntawm ko es koj twb ntse tsis npaum li peb tus muam ntawd na. Twb ntse tsis npaum nws, koj thiaj tsis muaj cai kho tau Hmoob ib qho dab tsi li. Koj tsuas nyoo dab li nyoo dab. Tej nom tej tswv ua yog los yuav, ua tsis yog los yuav. Hmoob tej kab lis kev cai yuav nyiam puas tsoj puas tsum, Hmoob tej kab lis kev cai yuav nyiam ua ncaj ua tsis ncaj los koj tsis muaj peev xwm hais na. Twb yog koj ruam dhau lawm, twb yog koj vwm rau Ntxwg Nyoog dhau lawm, koj thiaj tsis muaj ib qho kev txawj ntse, tsis muaj ib qho peev xwm es yuav mus hais tau tej nom tej tswv kom tej nom tswv yuav tsum kho qhov tsis yog pov tseg na. Koj puas paub, thaum tus muam hais nws cov lus ntawd tag tsis ntev, kuj hnov txiv hlob Kiaub Cab Lwm los mus hais nws cov lus hais tias yuav tsum tau hloov Hmoob tej kab lis kev cai no na. Yog koj ces tsuas yog tib tug niag ruam ruam npwb npwb, vwm vwm rau Ntxwg Nyoog, ua li niag Nkaj Mais laus hais, niam txiv ua hau ces koj npuav luag qau, niam txiv ntse ntsuav ces koj npuav yaim luag qhov quav na, koj ces zoo li ntawd xwb na yog. Yog li ntawd koj thiaj tsis muaj peev xwm yuav ua hais ib yam dab tsi li. Dab hais tias kom koj tua nyuj rau dab noj ces tua xwb na puas yog? Ho neeg hais tias kom koj ua li cas ces ua xwb puas yog? Tsis ua ces tua pov tseg xwb no los? Es koj thiaj nyoo na puas yog? Qhov uas sawv daws tawm los hais vim sawv daws yeej nyob rau lub ntuj ntawd thiab yeej pom hais tias Hmoob tej kev cai yam tsis zoo kom yuav tsum tau muab tso pov tseg na na. Yog li ntawd peb thiaj tawm los hais tiag. Es hais li no rau koj na, peb muaj cai hais muaj cai kho na. Yog li ntawd koj ruam dhau ces kaw koj lub qhov ncauj na, es hais li ntawd rau koj na. Qhov no rau tod peb yuav los mloog koj ib qho lus ntxiv na. Ces hnub no kuv yuav tau muab koj yawm tawv los xyov yog tau muab koj yawm tiab li na. Mas peb twb mloog koj qhov lus ntxiv lawm tag lawm. Mas qhov lus koj hais no mas yog qhov uas koj hais tias tus muam ntawd nws tau hais lus mus tawm tsam txiv hlob Kiaub, mas yog li ntawd koj yuav tuaj muab nws yawm tawv los yog yawm tiab no na yog. Tus nyuag uas neeg npab neeg vwm rau Ntxwg Nyoog, koj cov lus npab vwm rau Ntxwg Nyoog ces koj hais li no xwb tiag yog. Cov neeg npab vwm rau Ntxwg Nyoog mas ruam tiag tiag, ib qho ob qho los tsuas hais txog qhov uas yuav mus nrhiav cov lus mob mob coj los hais rau luag tej kom khib thib luag xwb, yeej tsis yuav cai li na. Koj cov lus zoo li no xwb, yuav li cas kho tau Hmoob, yuav ua li cas ua tau kom qhov teeb meem loj ntawd mus rau qhov teeb meem me, yuav ua li cas ua rau kom qhov teeb meem me ntawd ua kom tsis txhob muaj lawm. Koj yog ib tug tib neeg uas koj thiab tsav xeeb mus rau niag twm tswb, mus rau niag roob ris laus, mus rau ntau tus li niag Npawv Lauj, mus rau niag Txwj Kawm, thiab nej coob tus na yog nej pab pawg ntawm ko na. Kuv tsis hais rau lwm tus, hais rau pab pawg uas nej hais pim hais qau tag mus li na, thiab nej khav hais tias nej mas niam tuaj tiv thaiv Hmoob tej kab lis kev cai no na los. Nej pab pawg uas ua neej nrog pim nrog qau thiab npab vwm rau Ntxwg Nyoog es ib qho ob qho mas tsuas hais txog qhov uas yuav muab luag deev, yuav muab luag hle tiab, yuav muab luag hle ris hle tsho. Nej cov vuab tsuab qias neeg na, nej cov ko yog dab Ntxwg Nyoog cov dev caum kauv rau Ntxwg Nyoog xwb na. Hais lus pim lus qau xwb, cov ntawm ko tsis muaj qab ntxhiab dab tsi na cov ko na. Koj tsis txhob xav tias koj tuaj hais li no rau peb tus muam ces uas peb cov uas yog neej yog tsav yog nus peb yuav nyob ntsiag to, peb yuav tsis tuaj hais dab tsi rau koj no los? Hais rau koj hais tias koj hais lus saib tsis taus peb tus muam na. Yog li ntawd, kuv tus muam ntawd tsis tuaj teb koj na, tsis yog nws nyoo koj es nws tsis tuaj teb koj. Kuv tus muam nws hais rau kuv hais tias nws tsis xav tuaj teb ib tug niag tib neeg ruam neeg npab neeg vwm zoo li koj ko es yuav coj nws tej lus zoo tuaj pov rau ib niag tsiaj li koj muab tsuj na na. Yog li ntawd, nws tsis xav tuaj teb koj, yog li kuv thiaj tuaj teb koj no na. Koj saib tsis taus peb tus muam, ces kuv yeej tsis tso koj dim ib yam li koj tau cem peb tus muam thiab na. Ces tau qhov no mus rau tod, peb ho yuav los mloog koj ib qho video ntxiv na, niag npab vwm na. Koj puas nyob ntawm tsev Hmoob uas teev dab teev qhua los na? Kuv ntseeg hais tias koj tus niag pog laus vwm quav Vajtswv ntawm koj tawg ntawm peb Hmoob niam Hmoob txiv Hmoob coj dab coj qhua los na, es koj nyuam qhuav mus ntseeg Vajtswv no xwb ces koj pib vwm lawm ntag. Cov zoo li koj ces tsis ntev ces khaws kaus poom taug kev, ncaj dab tsi ces khaws dab tsi, ncaj quav ces khaws quav noj, ncaj dab tsi ces khaws dab tsi yaim lawm xwb tiag. Koj qhov lus peb nyuam qhuav mloog tag no mas koj hais tias tus muam ntawd puas yog tus tawm hauv kev ua dab ua qhua los na? Qhia rau koj hais tias nws yeej tawm hauv los mas, nws tawm hauv los nws thiaj paub dab txhij paub dab txhua mas, paub dab lub qe txhij txhua txhua, thiab paub koj tej kev dag tej tswv yim dag txhua tag huv tib si mas, nws thiaj li tawm tuaj hais na, qhia ntawd rau koj na. Yog nws tsis yog ib tug tawm tom dab los nws yuav ua cas paub hais txog dab no los? Nws tsis yog ib tug tawm tom Hmoob tej niag kev cai los nws yuav ua cas paub Hmoob cov kev cai no los? Nws tawm tom dab los es nws thiaj paub dab, nws tawm tom Hmoob los nws thiaj paub txog Hmoob tej kev cai tsis ncaj rau Hmoob tej ntxhais na. Hais li no rau koj na los. Tsis tas li ntawd xwb, koj tseem hais rau nws hais tias nws tawm tod los xwb, nws nyuam qhuav mus ntseeg Vajtswv xwb nws txawm siv pib npab pib lwm vwm lawm. Tsis ntev ces nws ces yuav mus khaws kaus poom thiab ncaj dab tsi khaws dab tsi noj, ncaj quav khaws quav noj lawm na. Kuv hais rau koj, tus ntawd yog koj ntag na. Tus ntawd yog koj ntag, koj twb niaj hnub khaws Ntxwg Nyoog cov quav noj ne los? Koj niaj hnub tuaj rau saum lub ntuj YouTube no es koj tuaj mus hais lus pim lus qau cem thuam lwm tus na, ces cov no yog cov koj tuaj khaws pim khaws qau, khaws quav pim quav qau coj mus rau koj noj xwb ntag. Hais no rau koj na, koj cov lus phem lus qias no yog cov uas koj yuav mus hais es kom YouTube them nyiaj rau koj na, cov ntawd yog koj noj quav pim quav qau ntag na. Hais li ntawd rau koj na. Tus niag neeg npab neeg vwm hais lus yuav tsum hais lus kom yoj luag tej lub qhov ntsej me ntsis me. Yuav tsum hais lus, koj saib tsis taus peb tus muam, koj yuav tsum saib taus peb cov yog neej yog tsav me, saib taus peb cov yog nus me. Txawm yog muaj Ob peb tug ruam los yeej muaj ob peb tug ntse thiab na, yuav noj tau hais tau koj thiab na. Es koj txhob xav hais tias nws yog av tawg pleb tawg los xwb es koj saib tsis taus nws ces nws hais tsis taus koj ces lossis nws tsis tuaj hais koj ces peb txawm yuav tsis hais koj li no los? Peb yuav tsis tso koj dim kiag thiab na. Koj tsum ces tsum thiab koj tsis tsum ces hais rau koj hais tias kuv tus no na los yog tus uas yuav tuaj muab koj laws tawv muab koj hle tim ib yam li uas koj hais rau tus muam thiab na os. Kuv yeej yuav muab koj cem taub hau qhov ti hauv ko taw los kuv yeej txawj cem ib yam nkaus na os. Koj tsis txhob khav hais tias koj thiaj ntse thiaj txawj cem neeg xwb na. Yog koj ntse mus rau qhov nyuag cem neeg xwb ces kuv tsis txhawj nrog koj cem li na. Twv tuaj mas seb koj puas txaj muag xwb tiag, rau qhov koj yog tus xub mus muab tus ub tus no cem ne, koj tsis hais nrog cai ne. Luag hais qhov twg tsis yog lawm koj yuav tsum mus hais qhov ntawd xwb mas, hais tias tom Hmoob ua li no los vim yog li no li no na, koj yuav tsum hais li ntawd xwb mas. Koj yuav mus muab luag tsawm ua lwj ua liam npab vwm khaws quav noj li ub li no, yuav muab luag hle tiab li ub li no. Koj hais tej lus no puas yog lus no kho kom zoo, kho kom yog, kho kom haum nyob tau ua ke mas? Koj yog tus tsim teeb meem ntawd ho, es koj tseem hais tias lawv tuaj thuam Hmoob kab li kev cai los yog cov tsim teeb meem. Koj ntag los yog tus tsim teeb meem na los? Koj mas tsim phav phav pua pua cov teeb meem xwb na, koj tsis paub los ua cas na? Hais li no rau koj na. Mas qhov no tod peb yuav los mloog koj ib qho video ntxiv na. Ntxub Hmoob teev dab teev qhua npaum nej na, nej kuj mus nyob nej lub ntuj, nej mus nyob nej lub teb chaws los, xav mus Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej npaum nej ces yeej meem mus nrhiav los. Ua cas tseem nyob lub ntiaj teb nrog peb Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob pog Hmoob yawm teev dab teev qhua no nyob ua ke thiab? Txaj muag ho, pog laus qhuav Vajtswv. Peb twb mloog koj qhov video tag lawm. Qhov video no mas koj hais tias kom cov ntseeg Vajtswv, lawv quav Vajtswv dhau lawm ces kom lawv yuav tsum tau mus nyob lawv ib lub ntuj, mus nrhiav ib lub Vajtswv lub ntuj rau lawv nyob no na, es txhob nrog lub cov niag coj dab li nej nyob rau lub ntiaj teb no. No koj hais li ntawd na, txhob nrog Hmoob niam Hmoob txiv nyob. Yog ntxub uas Hmoob cov kev cai coj dab npaum no mas txhob nrog Hmoob nyob no na, koj hais li no yog? Ces hais li no rau koj, tus uas tsis txhob nrog lub ntiaj teb no nyob Hmoob nyob mas koj na, nej pab pawg uas ua hauj lwm rau Ntxwg Nyoog, ua dev raws quav rau Ntxwg Nyoog na, mas nej pab pawg ko yuav tsum tau mus nrhiav dua ib lub ntuj rau nej nyob na, lub ntuj ntawd yog Ntxwg Nyoog lub na, ces nej yuav tsum tau mus nyob Ntxwg Nyoog lub ntuj os. Mus kom Ntxwg Nyoog tsim ntuj rau nej nyob, tsim av rau nej, tsim dej rau nej, seb Ntxwg Nyoog yuav tsim dab tsi rau nej kom Ntxwg Nyoog mas tsim rau nej na. Es nej tsis txhob nyob lub ntiaj teb no ho, lub ntiaj teb no yog Tswv Ntuj lub lawm, lub ntiaj teb no tsis yog nej lub lawm. Hais li no rau koj na los, es koj tseem yuav los mus hais li ntawd rau lawv thiab. Koj tuaj tuaj Ntxwg Nyoog tos koj yuav tsum tau mus nyob Ntxwg Nyoog lub ntuj ho. Koj hais tias yog tseem nyob lub ntiaj teb no nrog Hmoob mas kom tus muam ntawd yuav tsum paub txaj muag na yom. Tus txaj muag yog koj na, hais li no rau koj na. Cov ntseeg thiab cov neeg ncaj ncees muaj cai nyob lub ntiaj teb, rau qhov Tswv Ntuj tsim peb los nyob mas kom peb sib hlub sib haum, kom peb yuav tsum ntseeg Tswv Ntuj os. Tab sis txawm yog peb ib co tsis mus ntseeg Tswv Ntuj lawm los kom peb yuav tsum paub txoj cai uas yuav tsum txawj sib hlub sib pab na, vim hais tias dab dag tau neeg ntiaj teb yuam kev lawm li Hmoob tej qhuab ke uas Hmoob twb hais ne, hais tias vim Ntxwg Nyoog dag tau Adas thiab Evas los yog Nkauj Iab thiab Nraug Oos nkawd yuam kev lawm. Yog li ntawd neeg thiaj yuam kev, neeg tsis paub Tswv Ntuj lawm xwb na. Yog li Tswv Ntuj tsis yog tsim cov nyuag txiv neej ntawm ko los mus cem cov ntseeg cem cov poj niam lauj. Qhia li ntawd rau koj na, yog koj tuaj Ntxwg Nyoog tos tsim nyog koj mus nyob Ntxwg Nyoog lub ntuj na, koj yog tus tsis tsim nyog nyob lub ntiaj teb no na. Lub ntiaj teb no yog Tswv Ntuj li na, hais no rau koj na. Peb yuav mloog koj ib qho lus ntxiv na, ib lo lus ntxiv na. Lub no ces koj txog twg ces ua quav Vajtswv sib laws txog qhov twg xwb. Peb twb mloog tag lawm. Koj qhov lus no mas koj hais rau tus muam hais tias tus muam ntawd mas los yog cov ntseeg Vajtswv ntawd mas mus ntseeg mas niam quav quav Vajtswv mas quav quav Vajtswv mas niam tshau lawm rau ub rau no xwb na yom. Ua cas koj ho quav quav, quav quav uas yog dab cov quav quav tshau lawm rau ub rau no thiab koj tseem tab tom hais koj cov quav quav no yog cov kuv muab tso no ntag na, koj cov quav quav uas yog Ntxwg Nyoog cov kua lwj kua kas es tshau lawm tsw lwj ntxiag rau saum lub ntuj YouTube no na. Cov no yog koj cov kua lwj kua kas ntag na, cas koj tsis paub hais tias koj cov kua lwj kua kas yog cov qias neeg tshaj thiab yog cov lom neeg tshaj, yog cov iab siab tshaj, yog cov hais es tua neeg tawg pab tawg pawg tshaj na. Ua cas koj tsis paub es koj mus taw tes rau luag xwb es cas koj tsis taw rau koj na? Ua cas es koj tsuas pom luag qhov txhaum xwb koj tsis pom koj qhov txhaum na los? Cas koj pom luag lub qhov muag muaj ib co hmoov ntoo xwb koj tsis pom es hauv koj lub qhov muag muaj ib yav ntoo loj li loj cas koj tsis mus tsom iav rau koj tso na, es koj ho mus cem lawv ua dab tsi na? Niag yawg uas quav dab Ntxwg Nyoog, yaim Ntxwg Nyoog cov kua quav, koj hais rau lawv li cas ces kuv yeej hais li ntawd rau koj li na, kom koj rov pom koj cov kev txhaum na. Kuv tsis yog cem koj cia li lam tuaj cem koj es koj tsis tau los ntawm qhov koj tsis tau cem lawv na. Koj yeej muab lawv cem phem dhau lawm kuv thiaj tuaj hais koj na, es kuv hais li ntawd rau koj ntag os. Tsis tas li ntawd xwb, kuv hais li no rau koj na, tus nyuag uas quav npab vwm rau Ntxwg Nyoog na, hais li no rau koj. Peb tej kev hais tej no mas yeej tsis tsim nyog yuav kis mus rau nom rau tswv, yuav kis mus rau peb tej xeem, yuav kis mus rau peb caj peb ces na. Qhov twg tsis yog peb hais qhov ntawd xwb. Lo lus twg tsis yog peb daws los ntawd, peb kho los ntawd, peb tham los ntawd xwb na. Peb tsis tsim nyog yuav mus kis rau tej nom tej tswv, yuav mus kis rau yawg hlob nais phoo lawv, yuav mus kis rau Hmoob Vaj lawv na. Koj yog ib tug neeg ruam tiag tiag koj thiab mus rau uas nej pab pawg ruam na koj na. Pab pawg ruam na koj mas nej kis tau ib tug kab mob uas yog kab mob ruam na, kab mob vwm, kab mob phim npab. Nej kis tau ib tug dab uas ib tug dab no khoo tag nrho nej pab pawg na ko nrog rau niag Nkaj Maim Vwm na thiab na los. Hais txog kev cai dab no xwb, qhov twg tsis yog ces hais qhov ntawd xwb na. Cia li yuav mus kis txog kev nom kev tswv, cia li yuav kom luag kiav xeem mus li ub li no na. Cov neeg no yog neeg npab neeg vwm tiag, neeg npab neeg vwm mas thiaj li uas khaus qhov twg tsis khawb qhov twg na, khaus qhov twg mas mus khawb thoob ib ce li lauj. Ces yog cov npab ces yog zoo li nej ko na na. Mas hnub no kuv hais lus tag tag rau koj li na na, thaub npab thaub vwm na. Mas daim video no mas